Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja video mazé añára saiyum de UNHCR e manúic bidec liyar de hínor babote. Kessú maincór dilor mazé sual ókkol aiyé. Sual hínor juab mazé UNHCR e ki juab ókkol likké, ítarar website or mazé añára aijja video mazé hín ókkolore saiyum. Tóile maincór dilor mazé ki sual ókkol aiyé de hían foila cúrur mazé sai. Foila cúrur mazé maincór dilor mazé aiyé de, añí UNHCR or card fai baade, añáre hotodin baade UNHCR e añáre bidecólla dhakibo hoódde sual yián. Sual yiánor mazé hoódde UNHCR e juab dedde, UNHCR or card tákon mani yián no de tuáñre UNHCR e bidec loi zaibo. UNHCR or card dóri tuñí Malaysiar mazé táko de híanor mani, ziín refugee ókkol Malaysiar mazé UNHCR or card dóri táker manúic ín beggúnore bidec loi zaibo, hían no, hían mani hían no. Toi hon manúic gínore UNHCR e bidec loi zaibo hoilé UN or resettlement category mozin ze layek boinné manúic ínore UNHCR e basiyare bidecólla dhakibo. Yiánor juab mazé hían likké. Toi arekkán juab mazé hoódde, ziín bidecólla dhaki baade interview uggúa di félaiye. Interview uggúa di baade manúic íbar dilor mazé sual aiyé de, añí interview di baade hotodin baade añáre bidecólla dhaki, ar uggúa interview lla dhakibo? Toi híanor juab mazé UNHCR e ki likké hoilé, zibá niki tuáñrttu foila interview uggúa loiyé, interview híbar moksod óilde tuáñre bidecólla, bidecór mazé foóñsaibolla fáisala goríbolla interview híba. Tuñí interview dode hínor mazé, tuáñr interview mozin, tuñí bidecór laikká né bidecór laikká no, hían hítara fáisala goríbo de. Toi tuáñr interview mozin, interview di baade, tuáñr case, tuñí ziín hotá hoiyó interview mazé, ei hínore hítara duara saibó. Tuáñre bidecór mazé tuáñr file íba submit gorá zaibo né no zaibo, hítara fáisala no goríbar agottú tuñí interview dode hotá hínore abbar saibó cúndor gorí aré. Zodi sai baade zodi tuñí zodi bidecór laikká ói de óile zodi tuáñr case zodi Amerikar mazé submit goijjé de óile tuáñr file íba tuáñre RSC ttu contact goríbo dui baror interview dibolla. Toi zodi tuáñr híba zodi Amerika baade oinno decór mazé diyé de óile IOM, antóile UNHCR or torfóttu tuáñre ar uggúa interview lla contact goríbo. Héen goiyére sual yiánor juab mazé likké. Toi arekkán mazé sual arekkán aiyé de hían óilde, bidecór interview dibar cómot mazé dec mani añí basi fariyum né? Híanor mazé juab mazé liké de, tuñí basi faribá né no faribá, híanor juab mazé liké de. Sual yiánor juab mazé UNHCR liké de. Sual óilde, resettlement olla dhaikké de óile añí hon decór mazé añí zaiyum hían UNHCR ore hoi fariyum né, añár fosón dec hían mazé añí zai fariyum né? Híanor sualor juab mazé UNHCR liké de. Zodi UNHCR e tuáñr resettlement dec hían zodi baiccé de óile oddo, fisóttu zaiyaré taráttu kessú céñconor zoriya tuáñre hoi baade don dec for bodolit fare. Hátolla tuáñr ziyán tuáñr basón, tuáñrttu mone hoó de decót zon hoó de hían mumkin no hánkor. Zodi tuáñr family link asé de óile zendilla niki tuáñr báiyain, maa baf, bái boinain, family r bútottu honó uggúa asé de óile dec híanor mazé possible óit fare tuáñr reunification or mazé category híba loiyaré Dec yíanor mazé foóñsaibolla. Antóile yián mumkin no. Tuáñr dec tuñí basí loi no faribá. Ar ekkán sual óilde, interview de thaim íbar mazé, esalla tuñí interview dór, foila cúrur interview íbar mazé, hon decór mazé tuáñr case submit goríbo de hían tuñí fusár gorí faribá né? Héen hoódde óile, ói tuñí faribá. Toi híanor juab mazé UNHCR hoódde, ói faribá, tuáñr case hon decór mazé submit goríbo de hían fusár loi faribá. Ar ekkán sual óilde, añár fua maiyafua ók morotfua ók, 18 bosóror lamat tákiti biya gorí félaiye. Toi thaim íbar mazé añáre bidec loi zaibó né? Héen hoódde óile UNHCR e juab didde, zodi tuáñr fua antóile zi, antóile nize bade tuñí biya no goró de óile nize bade óruwa, single óile eri. Zodi cámil óiyo de óile ham inor mazé, 18 bosóror lamor mazé biya goijjé de héndilla ham inor mazé cámil óiyo de óile, tuáñr fua antóile, tuáñr zi antóile tuñí biya no goró de óile tuñí honóggua 18 bosór no furá de maiyafua antóile morotfuare biya goijjó de óile, UNHCR e tuáñre ineligible goríbo for resettlement olla. Tuñí bidecór laikká no óiba, bidec zai no faribá engor. Te endilla mamela iín añárar Rohingya community ma bicí asé. Zendilla niki maiyafuain ókkol 18 bosór no óite hóros de bóle bafmare telifón maijjé de óile bidecólla bafmar fáil hían mumikká zai no fare de héndilla manúic bicí asé. Ar ekkán sual óilde, interview uggúa de félaiyi, interview di baade añár case ek decór mazé submit goijjé, dec híane case hían accept no goré, fáil wafes aigiyói. Toi en thaimor mazé añár hálot muúntu keén óibo? Añár fáil zodi reject gorí félaiye de óile resettlement goré de dec híane. Te hétkunor mazé UNHCR hoódde, tuáñr fáil híba hékon hékon arekkán decór mazé diya no zaibó. UNHCR e báfiyaré saibó, tuáñr case híbare abbar duara giya gorá foribó, reassessment gorá foribó, arekkán decór mazé dibolla. Kiyólla hoilé hé decór kanun, immigration law arek dhilla de híanolla, arek decóttu firi aicé de íba turus arekkán decór mazé hé duror mazé di no faribó. Dec híanor kanun mozin banaiyaré diya foribó hénkor. Tóile aijjar video edduror mazé fúrai giyói. Acá gorí onoráttu ziín sual ókkol dilor mazé asé híinor juab faiyó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.